Bwskang Lok Sabha twi joto party no tabuk swkangjak, norokni TRPC to vote bachaya se sajak. Norok je tabuk uansugwi tongmani, sabono rwnai hinwi uansugwi tong, ar bom hai poristiti, bom hai bo motha, hai khe ba bo party ni bisi swkangjak, norok sabono uansugwi tong tabuk swk jora. Belai kheno hambai rwo chini o jora kaham rwmani bagwi nai. Election ni swkang, election twi kok sana swkang ang chini Tripura hani borok no kisa kok kwcharna muchungo ta, ba history sana muchungo ta. Jokhon 1949 salo 15 October o jokhon merger agreement wngwi nai, Raja bai India government jokhon merger agreement wngo, aphuru bahai no yok yaui no chini Kanchanpur ba Delhi jor purbok aphuru chini borok rok butharjakha, bujakha, chopjakha, aphuru kintu kaliya tako. Aphuru bahai no India government bai, aphuru chwng sadin tongmani ya diba? Aphuru jor khlainai wngkha. Bisingtwi jor khlainai khlaijakha ta. Hingkhe abo bagwi no kunu dabi aphuru maliya, aphuru merger agreement khaimani kunu aswk kaham liya. Haiphano kotoklo kaham, haiphano abo implement wngya. Aboni bebak ulta wng thangkha. Aboni pore Debra Commission hwnwi kaisa achuk phikha. Aphuru kunu wngliya. Hingkhe aboni pore 1971 salo Bharat Bangladesh judo nanglaini aphuru refugee haphaiya diba? Aphuru haino Musulman bai Hindu Bangali rok phainai chini Tripura no chakha. Aphuru bo bwtharwi rwkha. Hingkhe bini pore tamo khe aphuru wansa rok, tei wansa rok phatar hani phainai rok, inspiration of refugee phainai rok. Aphuru Congress sorkar choli. Aphuru Congress sorkar chini borok no onek sujong khlaikha. Ei lebi tebi hinwi nai, ei PF TF, proposal of forest hinwi nai chini dadu song song borok se chwngni jaga no PF dokhol khlainai khibi kha. Reserve bo tongo, chwng swbaikha. Ekheno abo pore o oitihasik chwng bul tamo thangkha ba. Aphuru Dosoroth Deb, tei Nripen Chakraborty, borok bo refugee purno bosong chai, borok khe vote paina bagwi nai, bachana bagwi nai, Bangladesh ni domination bai Dosoroth Deb hai khlaijak tako. Congress ni jaga tongmaliya, tai wngkha yang Rajbari ni jaga tongmaliya. Aphuru borok to sorkar bai tongmani, Rajbari ni borok rok ta, raja rok ta. Aphuru Dosoroth Deb bai Nripen Chakraborty refugee purno bosong chai hinwi CPM bai TUJS a jora o walai liya diba? Aphuru TUJS rakham dukhu mankha. Aphuru chwng chwrai. Aphuru chwng to sai mano ta. Bangladesh, Bharat bai Bangladesh aphuru chwrai. Bini pore o Congress o kwbangma borok no jail chopkha, CPM rok kwbangma borok no jail chopkha. O chini borok TUJS hwnwi Rajiv Gandhi bai je khlaikha, tak TTAADC o mosa ni kha lai tongmani tako. Aphuru chwng bo yang chini chini TNV rok bo bolongo tongo. Aboni jur bai se bahai wngo. Hingkhe tamo aboni pore chwng tamo nukha. Upojati Jubo Somiti rokno Tiprasa rokni, aphuru bo Tripura Sundori Nari Bahini, TSF, TSPP rok hinwi kwbangma kha. INPT hinwi khajak kha, NSPT hinwi kha. Tripura o kwbangma wngkha party wngjak kha. Tripura Hills People Party, Tripura, tabuk khe Tripura ha, Tripura State Party, Tiprasa ha, wngkha Binoy Group, Chitto Group, tabuk Motha. Tai tamo kha, Mothani dorop o TISF ni kha, Chhatro Songothon, TSF tongma bagwi nai. Hingkhe TYF tongkho, TSF tongkho. Haikhe kwbangma khalaiya diba? Yang chini bo haino dophani bagwi nai silai romwi thanglaikha. Sabo sabo thangkha, TNV thangkha, ATTF thangkha, NLFT, KMK, NLFT, Noyalbasi group, erpore NLFT Sumi group, omo hai khe TLO, omo hai khe NLFT Subir group, tamo TUIPC, tamo TUIPC kaitham dol wng thangkha. TUIPC Ranjit ni group moti, chini sengkrak no twinai, moti no twinai bo khai tongo ta. Chini Daniel group hwnkhe ba BJP o thangwi nai khai tongo ta. Hwnkhe tabuk TUIRPC hwnkhe chini group. Chini bo Ananto group ya, baksa Ananto group, amtwi group bo chini TIPC. Hwnkhe aswk khe committee khajagwi nai tabuk koi tabuk hwnkhe tamo lai ba. Motha rokni tong tong kha abono. Abo sai sana muchungo. Chini o silai romani kunu hamya kwrwi. Kwbangma chwng samung tangkha. O samaya kokrok. Gomai khe chwng TNV bai khalaikha, NLD bai khalaikha, TLU khaka, ATTF bai khaka. O ATTF rok bai, NLD bai, 1988 khao, ai TNV rok bai. Tei ATTF bai khe 1984 khao. A khaphuru chwng tamo nukha. Tabuk je Motha bai wngkha BJP. BJP government, tabuk government se Motha BJP ya, government bai je khalaimani. Aro je atta point, satta point tongmani. Ang o saka o thangwi ADC ni nangkukmani borok bai kok salaikha. Tei kaisa ta tongmani. Abo belai secret kok bwla, namtwi rok ta sai ya sini bo sao ta. Hingke rang rangkhok bo, uncle rangkhok bo. Wngkha o bonta bonai press meet khai phuru alada tongo hinwi salai. Raja to salai. Hai phano nukya khuba mokol bai. Ulo sinai sinai ta aswk tongthokjak manya. Chwng TNV ni accord, ATTF ni accord. Tai chini package chwng khlai khalai bai ang tini no kaham khe sai khwna o. Prai 10 bar, 15 bar minus wngkha. Khlainai wngnai, khlainai wngnai. Introduction of Inner Line Permit, abo wngkha Tribal Welfare Department bai Home Department. Abono borok, abono action nanani kok ta, abono chalu khlaijak bai tamo tamo khlainai. TWD, Tribal Welfare Department no ang application rwkha. Abono twinai, specially bono kaisa twinai. Borok Home Department no rwkha, aphuru Biplab Deb tongo. Tabuk khe Manik Saha tongo. Kunu phano khlaiya. Introduction of Inner Line Permit. A Inner Line Permit chalu khlaikhe chini bwswk kaham khe bwsai man. Abo khlaiya. Sabo nanani action taken by Tribal Welfare Department tei Home Department. Borok tabuk khiklai tongo. Hingkhe tei khe tongo. Action taken against foreign national regarding abo Home Department rok borok action khlaina nangmani chini minus o swijak tei action taken by Home Department. Chwng proposal rwkha, 1971 borokno chini dwrwk bai rini de. Borok phunu khlaiya, haino khiklai tongo Home Department rok. Home sabo ba, Home bukung bara, bukung kolok rok. Abo borok kunu phano khlaiya. Kerani bo bongni borok, CM bo bongni borok, police bo bongni borok. Tamo khlainai borok? Yang khe political bachakha borok kamai kok sakha chaya wng thanai. Abo borok khlaiya. Demarcation TTADC, TIPC bai TWD, tribal TIPC rok bo kono area no twinai, ADC no delimitation khainai. Chwng saka agini ni Bensa Kortripokkho ni amolni je puilani ADC ni je demarcation tongmani, ulo se wanjwi rok habwi nai baksa baksa dirijak wng thang le, aborokno khlai di hinwi ang application rwkha. Action taken by TTADC, TIPC, TWD department, tribal health department. Kuno action wngya, ADC bo onek bar achukha. Borok kuno interest nai apni rok. Ekta interest nana nanga amle, dophano hamya thangkhe. Hingkhe tei tamo? Introduction of more power through upgradation. Action taken by TWD. Tei Home Department, TTADC. Home Department, Tribal Welfare Department, tei TTADC rok. Je more power. 125 dhara phano wngthung ta, ek phano wngthung, 3 ek phano wngthung. Je chwng bai chukti khlaimani, abo borok khlaiya. Raja achuk khaple, borok rohorthung ta. Motha rok dol achuk khaple. Nwng o Motha rok dol bo talsogo tong, bebak neta rok talsogo ta hindi. Sob neta to hamya wngya. Hingkhe tamo introduction of separate police force, TIPC bai, TUIRPC bai, TWD rok chwng abo action taken khainai. Chwng to jodi chalu khlai nini rwkha, ADC rok bo ro ro kha semiya ro kha namrok bo chalu khlaijakya. Aborok chini o chukti rok tabuk raja khlai tini tongmani khwnao ta. Tamo ritrak thukru tongna bai ba da abo ma chukti rok khlaikha saimanya ta. Tai tamo industry development, ADC rok khlainani kok, chwng khlainani kok, chini proposal rwmani tabuk phang yang tongo. Sara Tripura borok ADC o tamo khlainai, chwngno proposal rok khlainai ba rwphaiya. Renaming place ang babikha 25ta rwmani, tabuk hatai kotor athora mula de wngmani. Tei 95ta tongo. A 95ta no bumung swlaikha khe tei uba rwna hinwi tongmani ta, collection khlaijak ta. Abo tamo sabo, abo khe action taken sabo, TRI bai TUIRPC chwng rwnani kok. Already rwjak, borok action naiya, andolon no khlaiya. Chwng TIPC rok le Raja nungkha chwng thangkha chini kwbangma borok thangkha bwle TIPC rok. Aro hangar se tongma hinwi ani kok khnawi chini kok thangkha bwle ang thangkha bwle. Rehabilitation of the returnees chwngno chini chwrairokno age puila phuru rwmani abo bai chukya hinwi. Chwng pigari scheme bo rwdi, house rwdi, tei rehabilitation rwdi, jaga rwdi hinwi chwng 5371 jono chwng sakha. State government rok rwi rohorkha. Delhi government siring siring khe tongo. Borok rohorya. Tai chukti kho. Tai kaisa tamo making project for rehabilitation by the gov. Jekunu project khlainai tang it bata phano wngthung. Ba tabuk wani factory phano wngthung. Abo norok ri go swnam lai di, swnamwi nai government khlai rwnai. Kintu tak joma rwjak, tak government rok rang riya, Delhi so hai tongo. Odang saimanya. All minus joto chwng 4-5 bosor ba 10 bosor je minus pass wngmani, chwrairokno 3, 4 nani, APL, BPL khainani. 60 bosor wngkhe chini chwrairokno, wngkha chini chwrairok, chini burarokno bata rwnani. Ei omorok tako. Borokno kaham khe chini returnees rokno security organization rwnani riya bwle Biplab Deb tongphuru abo Delhi thangwi bo kwlai khibo bwle. Hwnkhe tei tamo All India Radio separate Kokborok bai obo khlaiya. Tak 36 bosor khlai tongo. Tei kaisa chwng aro rwmani tongo. DA, tei 19% DA rwjakya, abo chwng government aphuru chwng sainai rwmani tongo, abo case thangna tabuk, bwskango tak case thangphinai. Tabuk chwng nukha 2018 tam nukha, IPFT, ZUNC bai, IPFT rok bai, wngkha BJP rok alliance wngmani, BJP rok maya khlainai IPFT no pass khlaiya hwnkhe ba fail se pass kwma khumung bwle IPFT rok Tiprasa no kasuna hinai BJP rok aswk khlai bwle tak 2024 o teibo chomoktar wngkha Motha rok ba ba aborok buma bupha no phalaijak rangni bagwi dophani bagwi nai nijini party no phalaijak aborok. Chini raja ni buma bwsajwk Kirit Bikram Song rok. Tak Maharaja Devi Song rok. Imo Bikram Devi Song kintu ye phalai ya gibo. Togo Motha rok le tamo rang ni bagwi jangkha, ri ni bagwi jangkha, dabi ni bagwi jangkha. Ang wana kha tako. BJP no rwi se. Ang ao kintu BJP no hamya wngjak mani ya. Bongni wngwi se ang wansugwi se rajnitik ni. Wansugwi se ang kok sao. Bongni ideology no ang wansukha ta. 1500 kwrwi kha tabuk. Tak Motha ba BJP jing se. BJP hamya. BJP se vote rwo. Beya rok, lachiya rok. Sabono birwi rajani bini baino. Ang BJP no bo hamjago, Motha no bo hamjago. Bebak no hamjago. Hai phano candidate rok khan bisi hamjakliya. Ba, ani uncle Rangkhol tongo. Ang phai Mebar tongo. Ang phai Rajesh tongo. Borok khe English rwngya da. O Saranto madhyamik fail, Rajporibari. Ang 2018 thangphuru. 18 thangphuru. O, tao Kirti Singh Devi no ta. Aphuru wngkha Proja, Rajkumari Proja, ba Proja ta kumbi Proja. Bo bacha phuru a bwrwi sao ta raja no. Amon sai haikhe bachai wngnai jokhon oroni oro phai phuru BJP wngwi Congress bachai BJP wngwi bacha chakung hisab le borok. Bongni bo lub tongo. Rajkumari rokni lub tongo ang sio ta. Abo tabuk se chini borok no rang Rajbari ni swbai nai ta borok no nai ta bo. Romwi chawi mane wngna naio ta, thumwi thumwi ta borok. Karon rajani sori hamya, bini bai sori kaham bo, bini waisa pore bini bhatija no Tripura ni raja hinwi ne borok borok le. Raja kwswk kwmana tongo. Rajbari tei kwmanai. Abo nang sana muchung ta. Tabuk bong thani o ang nukmani history, itihas. Itihas tamo? Itihas abo borok achuk twi salai tere no. Cha kaham kaham nunglai tere no, chalai tere no, pai tere no. Land right, land right bo agini tongo. Bo jaga jaga ni phiroknani. Jaga no phalwi maya bo tongo. Abo bubuno. Tei tamo political right. 60 ta Bidhan Sabha ni 50 ta Bidhan Sabha da sankha. Karon 1971 salni pore phaiya, phaimani pore jodi chwng vote bachakhe chwng 40 ta rok mana khlaio. Wansa rok habai si tamo hai wng lai. Bidesi chini to kwrwng phaiya khe. Economic development, orthonoitik odhikar, economic development bwswk. Omo kok thang khe chini tabuk TIBC hai chwng 75,000 bosor, 75,000 koti chwng sanmani tongo. Tripura no development khlaina khe chwng 75,000 koti sanna tongo. Hai khe riyasa tin borok da development ya. Identity, porichoy. Identity abo naikha bo ang sanliya. Tripura ni identity kha, borok ni identity kha. Identity bahai tongwi tong le. Cultural development, cultural bo choli tongo. Language, bhasha. Kichu din age Kokborok twi walai laikha. Abo ulo tamjani ang phirino, takhon kunu salpura to nokhorjak ya, nokhor kachano chiti rwkha. Wngya kho. Hingkhe obo baino ang sana muchungkha, o merger agreement rok, 1971 salni a je Mujib Chukti agreement rok, tai TNV ni chukti ni agreement rok, ATTM chukti agreement, tai chini agreement rok, chwng to aro himnai bile chwng chibili Delhi o kotor bar achuk laikha. Delhi o ang 15 minute, 10 minute bamwi tonjakha bwle, soi nari ni jur khe rwjakha bwle. Aphuru ang sibili yang busuk bai Daniel khe busuk kabwi tongkha. Daniel wngkha kon siya chwrai buba. Aphuru ano bam kha bwle Madan Mohan, J G Iyengar, tai kaisa wansa tongo Kolkata ni, Chatterjee saheb hinwi. Ba, aphuru chwngno DSP rok se bodyguard khlainai Delhi o berai rwbwle. Hotel o bus five star hotel o chwng mai chari bwle. Chini bongso o ang plane kama hai khe kaya kho bwle. Rang bo swlainai ya swlaiya kho bwle. O din rogo nukha ang tabuk uanao ta. O wngkha Tipraland mankha mankha hinwi nai IPFT rok lengta chengta khe bor mura bo wnglaiya diba chwla sitra sitra chini borok bo khe sitra bwle chamani nungmano hamya khe. O saklom rok khaino sitra bitra khe nukha bwla ang. O borok mankha hinwi nai. Mankha, borok Komol Koloi, Talsokya Komol Koloi. Aphuru bo kaham khe ekdom swngkha bwle. Tabuk ba bubagra, bubagra. O bubagra ni bumung nang kaisa khna sung sung ya te sa sa kaisi. Bona wngkha secret je wngkha tongmani, chukti tongmani, implement tongmani abo jokhon prokash wngnai meeting rok wngnai rw, aphuru bongni tong sijagan ta tamo 6 mas, tei 1.5 bosor, tei 3 bosor nai chwng. Nainai borokno. Chwng ani Delhi no hwnkhe chini RPI no hwnkhe vote ta bachari borok ansa ba. Chwng support ma khlainai. Haibano wngkha Biplab Deb bai Kirti Deb no lang bisi rosajak liya. Ang borokno rosajak liya. Tamo hwnkhe Biplab Deb. Ekta kok tong le, usa nang nuk le, Biplab Deb kok samani ba. Age sai ma khungsa kha ba tabuk. Behai ya se bo. Kisu din age, u yang Ramnagar khnaya diba? Ba, Tiprasa rok. Bumano naphano babu wngya hinwi sama khnaya da? Tabo bo vote bachana bagwi nai. Bo sarthopor borok se bwle. Baba, Rajya Sabha o tei 4.5 bosor tongkho bwle. Ang bono hamya samanya. Tei masa borok thang bachai mankho bwle. Tabuk raja bo aino ang koinani muchung ta Tripura hani borokno. O jora o norok tong tong kok ya. Bwskango bahai wngnai nario. Ano sa bwle, ano sa ha bwle. 31% tribal chini borokni development ni bagwi nai India government rang rwnani kok abo swijak tongmani sa bwla. Police force rok tai chini o chukti rok twi nai swijak tongmani sa ta. Hwnkhe boino ang election ba 19 tarikh o bai bwswk swk khumo, 27 tarikh da khumo? 19. 29 tarikh o. 19. 19 tarikh o. Tei tini 10 tarikh wngkha na bwdai. Chini borok to chwng je kok sao, ayang rwano. Haiphano 17 tarikh rogo saklai rwano ta. Borok wngkha jora jora khe ang vote se rwna muchungya bwle, samno rwjak khe se bwle, yang CPM rok bahaino. O, ta kok kaham kaham. CPM ni neta rok, nong Tipraland beng taka, age Tipraland ni bagwi birodhi khlaio. Taka borok se Tipraland ni bagwi nai, nong Tipraland beng thangkha ang lai tiro. Sandi ta nong dabi toni ta. O masini ya raja bo kom ya. BJP ki thokai. Ki party thokai party. Takla thokai si bo se thokai bai mili si o. Takla mili kha kha khe Delhi o BJP sarkar tongo, borok no rwnai. Borokni bai, borok bai ma milinai hinwi bo thokai party bai ma milkha ble. Thokaijak khala hamliya. Nwng tai mwkhang phunukna hamlaka. Jora jora o ang tak tamo jang ka saise maliya Tripura hani neta rokni mwkhang se naina muchungliya ble. Ang amo koijon neta rokni mwkhang naina muchungliya. YouTube o thangwi borokno, Facebook o borokno, yang kun borok naiya, gari kasanani kaham kaham kasanani seklai tiro, minister seklai tiro, hayung tiro. CPM ni bo haino ta. Abo nang specially koina muchungo Tripura hani borok rokno. Chwng jara aphano poito chanai rokno ang koina muchungo ta. Ang kha bai khuk bai, phola bai khe ang kobokna muchungo ta. Tamni hwnkhe baksa baksa aborok saka jolijak, jolijak bai nano. Jainani dormo ba, haiphano ang tini koina muchungo. Jara poito chanai rokno ang koina muchungo. Norok jara Probhu Jisuno, Subraiyungno, o swngchar swnamnaino poito chanai rokno ang koina muchungo ta. Norok ready wng sidi. Agio Patal Koina no sajak tongo, ang phuru ang phola kwthai sajak tongo. Patal Koina jodi bo Kaitorni chongjak borok hwnkhe bo salsa bacha phinai. Raja bo jodi Subrai Jisuno romwi nai, Iswarno romwi nai jodi choli kha khe, bo bo salsa tophan bai samung tangma phinai. Phiya ba, bonga tongmung bai sindul kwchak kwchak khului, ogo tulung tulung khlai nai, joggo khlaima bai. Tamo saka ba, je borok projano thok rwnai, abo Iswarno thok rwmani. Je borok dophano thok rwnai, bo Iswarno thok rwmani, Iswarno obisap manai hinwi sao. Tabuk chini ha borok dopharok 184 jon raja ni bisingo mwtaino suriui, hapung hataino suriui, wano buphangno suriui nai Iswarni bwrwi wng thangbaikha. Aboni nang Tripura hani borokno koina muchungo, hayung dophani hoda kwrang wngwi nai, swngcharni hoda kwrang wngwi ang koina muchungo. Abo saklai bagwi nang hoda kwrang hinwi ma sio. Salsa Tripura hani bagwi nai hoda, hodani pha okra, swngcharni pha okra, swngcharni pha yakchu, swngcharni pha kusu, Jamatia hoda, Riyang hoda, Debbarma hoda, Kaipeng hoda, Molsom hoda, Rupini hoda, amai khe prai 29, 19 ta chini dopha ba 20 ta ba 21 ta tongmani. A dophani kaisa kaisa poito khlainai rokno chongjaknai. Abono Tripura hani borokno sikla rokno, borokno ang koina muchungo. Tabuk BJP sorkar rok, borok tabuk khomota tongma bai norok nukho na bwle ang history sao borokno BJP na swlaiya. Tabuk Rahul Gandhi no BJP ni hoite Congress no weak khlaina bagwi nai Rahul Gandhi no songsod ni bo tikhlai rwkha, High Court thangwi wngkha, bini pore Priyanka no case rwkha bong party no hoite. Tabuk khe Arvind Kejriwal no se romwi sio. Romyawi kwchang kwchang khe vote rwlaiya bai ang khe o khebo borok kisa bipod tongo. Haiphano ani bwkhao ang khe BJP rok phaiphinai, karon khomota bongni yago, police bongni yago, prosason bongni yago. Chini oro to Tiprasa rok, o gada rok, agi o Biplab Deb, TSF rokno koknai rok khe tabuk khe bo bai se meeting khai tong sio. O, dukho nangmani ang, dukho nango, lachio ang. O, kosong rok, Upen song rok mandai ni. Tabuk ba BJP bong gana chasukjak nukla, bokhorok bo kokjago, AMSU ni bo chairman. Tamni bagwi ma thangkha, bohokni bagwi ma thang, bohokni bagwi. O bohok khe samro tong tabuk. Kendro sorkar BJP sorkar. Tak triple engine, engine wngkha. Tamo jani wngno. Haiphano se koyek din ang nukle mandai o chwng bujakmani BJP bai, BJP rok bai khe wngkha ta chikbo. Mothani borok bujak le. Yang Takarjala o biyang jani BJP ni bujak le. Obo da thansa. Behe rok. Lachiya rok. Yang neta rok hwnkha khe Dubai o thanglaio Maharaj bai Biplab Deb. Delhi o thanglaio neta rok. Hemanta Biswa Sarma ni thanglaio. Yang Manik Sarkar meeting baio. Manik Saha song bai. Norok hai walai le, tangwi norok walai le ba. Norok lachiya da. Amtwi khomota rokni bagwi nai. Bising bising khe bebak neta rok milijak se. Borok walai le ya. Ayang se norok hai wnglaio. Bebak ni acting se bo. Bebak natok se bo. Oboni bagwi no chini TUIPC rok to sorkar bai ma tongo. Sorkar bai rok ya hwnkhe chwng agino chukti khlai phuru no borok bai milwi nai chwng ma tongo. Tangwi hwnkha khe chini implement khlaiya sa, borok thani chwng samung nango tako. Tabuk CM phaikha, CM chithi rini bagwi no chwng dorkhosto rwjak, humo sogwijak. Tak budi dono jani o chini dabi rok twi nai bo meeting nungo. Bini se chwng kesa ma thang thinai, ubai kwrwi kha. Ang Tripura hani borok no koyo, chini case tongmani chini rang kwrwi, chwng thumwi ma thangnai. Abono tak bwskango chini bolongni choba o khlai tongnai bolongni chini tabuk tongnai rok. Chini dopha bai himnai rok khwnao Delhi o kok salai hwnwi nai. Chini chukti se chwng aswk borok purno basan riya kho. Chini chwrai rokno nok se riya kho, ha se riya kho. Norok bai tali bali kok salai de phailai wano. Chwng ayang bolongo chanani oboni bai phano chwng walaiman bisingtwi phano masa mangni chwrai rok phailaio. Kwthalai yangwi walai lainai. Aborok oro phainai SB o 6 mas rok, 1 bosor rok khe government ni approve wngya kha tongjago. Borok no stipend, no cash bo pairiya kha tongjago. Haikhe thwngjago ta. Abo bagwino tabuk choba khlaina nang koina muchungo. Chini 5371 jona no. O agi nok rwma bai wngya, agi chamung rwma bai wngya, chwngno special kaisa package ridi hinwi chwng government bai meeting khlai laikha, lama uram uram kasalaikha, tabuk chini case khlaijak dophani bagwi. Aborok no Tripura government Delhi swi rohorkha, humo bo swi rohorkha, tribal welfare department swi rohorkha, tak borok rohorya. Abo jodi tak Biplab Deb kaham wngkha khe, o Maharani Kirti wngkha khe, kaham wngkha khe borok Delhi kok sai mankhumo. O kaham kaham chwng ba malai kha bwle. Tei Delhi o kwbangma o Delhi o hum office o chwng ba 10-12 bar meeting wngjak chwng ba akaijak chwla bo. Abo bagwino kwpalo talikha abo chini teibo dukhu manani tongkho. Phiya ba tabuk Tripura o especially chwng Israel dopha wngmani bagwi nai, chwng dangaima dangaima phani bosong wngmani bagwi nai, chwng tabuk tai dukhu manliya. ADC ni puila khomota manani chini kok tongo agino apha sajak, phola kwthar bo sajak, suari rok bo tabuk bwskango nukjakano. Ruk kwtal kwtal tei phai phirano, satung tungmano, twi sili khabaino bwsa gwnangwi. Biyang kharwi yoknai sumsok khlainai rok. Aboni chini hayung borok dopha wngwi nai ang nono koina muchungo ta. Agini toksa toktwi rok, bwsa mayung rok haino hai phainani kasukha. Goi phiyok kasukha, abo se chwng kwbangma soitani borok bai Isor ni borok rok choba nanglainai, dukhu malainai, o salo no nasingwi tongo ang. Obono Tripura ni borok rok norok Motha bai BJP milikha, CPM bai Congress milikha, norok aro kebo bai kunu ta walai lai di, nini phol nwng manai. Chwng Giyan gwnang khe uansuk kha hwnkhe swngcharni sal se Ishwar bai bwswk tung rwkha, bwswk khampro rwkha, abo hisab najago suari rok, mwrwknai rok, watwi wanani machine tongo kaisa. Abo rok se bichar khaijago, tal se bichar khaijago. O swngcharni sadharon borok rok, borok bichar khaijaknai. Abono hangchungo nwng o ha-o phaikhe ba, chini o ha-o chwng kaham khe thangwi bachawi tongna bagwi se uansuk phidi. O Tripura ha-o ba, o wanjwi rok ba, ang nukmani ba, chini Tiprasa rok khe BJP thangwi bo, CPM thangwi bo, dophani hamkrai ya mano hwnwi thangjak o. Borok wngkha khe buini ha-o phai se power politics ni bagwi se borok khe suk thungo. Minister chana bagwi, kaham khe officer wngna bagwi se borok khe pori. Chwng hwnkhe chini ha da songo mano hwnwi mano. Onek helaio. Bo bagwino salsa chini o Tripura hani, tei Bubagra hani chini borok dopharokno prithibi o hayung o swngcharno yapharnani Subrai Jisu phaimani pore yapharwi rwnai. Chwng se prithibino hayung sason phainai. Tangwi hwnkhe chwng dangaima dangai phani bosong. O chini tibuk hachikrini kerong kothoma, khuluk bai mukhungni kerong kothoma, nini wngkha raima saimani kerong kothoma, aborok chini dophani bo bebakno kwchak tongo. O malma khurma ayang chempai songrokni aborok bebakno wngwi thangna nai tongkha. Aboni bagwino Tripura hani borok kha ta baidi, haiphano jora jora o omtwi rok nukha khe ang seleng uta ko, nasle uta ko. Aswk sai nang kok mwthak belai hambai. Chini takhuk Horijon bo khub nangmani kok rok sao, omno twi. Hinkhe bini kok rok le nwng bo hai wngjak? Oh, chini da Hoprek de. Bo jora jora tamo sa raja no khul kaisi do. Ang bono sakha bla. Chwng bwskango press club o meeting nungphuru TSPP, Tripura ha, hwnkhe Tripura Statehood Party, tai INPT ni Hoprek, tai RTI ni wngkha Amit, borok phaikha bla. Borok no ang aphuru kok sakha bla. Ang borokno naio ta, tamo uansuk hinwi nai. Aphuru no ang sao ta borokno. Tei kisa maisa nasingra de, aja baja kokno sakro de. Raja no bo naina nango, Motha no bo naina nango, INPT bo naina nango, BJP rok no bo kormo rok phainai naina nango hinwi sakha. Haiphano bong kok borok salangkha. Borok salangkha tamo khe ba chwng bono party o mililai. Chini borok thangmani pore chwng kok salainai. Chini bwskango samno vote rwnani chwng abo salaijak ble. Bo hai wngjak nwng bini kok rok kha? Bini kok rok, bini thani o swrwngjaknani tongo. Bo khe boi pori. Bo belai khe sio. Hwnkhe abagwino bini a kaham khe abo narwgwi nai. Bono khikrang twi musuk rok himya hwnkhe musuk rok himya khe painal ya diba? Omo hai khe lori ma ma himnai. Bini a bwkha bara bai wngla. Tamo ang khnama nai INPT o bo tam tongya hinwi se bo sao hobla tam jano samani. Chini TIPC o thangkha, Motha o thangkha. Tabuk aro INPT o bo kwtal party tamjani koija hamno sama ba aro se kwrwi wngkha bla. Hwnkhe bo, bono chwng speaker ni bagwi tonwi mano, samung rogo chuknai ja. Bono jora jora Isor kok sao hinwi sa bla. Bini kaham no ma narwknai, ani kaham no ma narwknai, raja ni kaham no ma narwknai, Manik Saha ni kaham no ma narwknai, Bikash Debbarma ni kaham no ma narwknai, hamya no khe khibi ma rwnai, do i manai tako. Bono bini bo sai tongthung, boni bisingtwi sawi nai kwbangma borok si tongla. Bono hambai, Horijon no, da Hopreng no hambai. E hai rok tako. Election ni sakayani 2 din 3 din age ang Jisu dan rwchap le. Ang aro 2 ghonta 3 ghonta aswk buk le. Aphuru bo Modi no phone khaio ta. Direct Modi kok salai le Jisu Debbarma. Ang bo je fail wngma rok, to wanjwi rok borok fail khailaima rok. Kono Isor rok nailiya nama bo ta. Direct Modi kok rwna se bono vote bacharwna hinwi nai. Abo se yang Amit Shah, Biplab Deb bai yang Motha, Motha sadu, Motha ni raja sai de jora jora o je ano kabrwnai bono se ang kabrwnai hinwi. Bono kabrwnai sabo da wngkha, bwrwi sitra da wngkha, bwrwi naithok da wngkha, chwla da wngkha, bihik da wngkha, bini kaka da wngkha ang saimanya ta. Bo kintu saya bo. Ano je kabrwnai bono kabrwnai. Abo Jishnu Das ang rok no hai no ba borok rok no norwi khibi rwma ba wanjwi rok ni chal tongo. Ang tamchi rok kiriya le. Jishnu Das rok no bongni Jishnu Debbarma ni yak belai khe kaham, bo sikito, bo samung kaham tongo, bo kwbangma samung bisingtwi tongo. Samung bukhuk kok samung bai simi ya. Bini elaka bo thangmaya, ang bo thangya wngkha na. Haiphano bini elaka onek koti koti ni samung tangjak. Omo hai khe kunu jaga tangjaya kho. Hingkhe abo ang sana muchungo ta Tripura ni neta rok ni, BJP neta rok ni, Jonojati Morcha rok ni kunu dam kwrwi bwle. Delhi o je bacha rwna hwnai nai Amit Shah, Amit Shah ji ni kok bai Modi ni kok simi se nango. Modi ni kok se nangliya khe o. Amtwi rokno bising kok samaiya. Ang sai ma khna rwkha. Jisung da sorry hai nangwi ma lung phable. Ang thang nai kha ble. Ang aphuru bono apel rok kha ble, bo cha kha ble. Bono bo de baksa baksa sao. Bono sak nang yang nai rok hamwi ja mano ba. Bo onai khlaiya le. Abo nang koina muchungo ta. O tabuk Rajib. Bo Rajib no president ni ba bosor le. Haiphano protima bo uri ma thangkha ble. Rajniti o onek dangerous khela. Reboti ba dukhu nangglak de, bo hwnwi dukhu nangnai bwlasa. Bobo kwbangma raja ni birudde kok saka. Abo political khe sana nango no. Bo saya se klai ble. Ang MP wngkha da. Teibo tang soma ang BJP rokno. Kotor sajaknai tong bong choritro rokno. ADC rogo chuwak nwnglaimani, tas nwnglaimani koto sajaknai tong. Photo rok karwi rikha borok lachinai ble. Ajare tali bali. Reboti no hambai. Bo master borok. Onek bodrok le, bo saka ble. Bwskango ang bono hambai ma rw le. Raja, eko chukti khlai swkang bini quarter thangjak. Bo kuno advice najak. Raja bo ano sajak, ang thangya wngwi si ble Delhi o ano bo sajak le, ano Ananto phaidi hinwi sajak le ano. O hagar sijak ya sinta. Adi nang thang maliya ta. Phatar khe bang borok tang simani ba. Bai Patal no bahai khe. Patal ba. Kotak bising bising samung kaham tang tong le bo. Bina bo to kobor to le dim le. Bo dopha ni bagwi samung tang tong le. Karon dharmik rok kwlai phano. Khainai basa phiro, hwnkhe Patal ba saimaya ta, ang ba o tamo jani, bini bumung tamo se kumo, Santi Bazar bachalai tamo Reang se kumo? Pramod. Pramod Reang sao ta. Yang kotor group borom sing kha ta. Bo Christian hama rok jur kha se ma habung nwi. Ang khwnao haini Pramod sai tongo ta buino buino. Yang Patal no to swngjaya ko saja swngnai ang. Patal no swngo, bo Christian, are sasa bo swngo bo sa ta. Abo jur kha sana Christian habru hai rok hwnwi. Karon ama hara hwnkhe bini life hamya wngnai. Pramod song kok sama rok, kotoklo borok kok sama rok, sama rok, ai rok khe chaya wngkha ta. Aboino Patal to borok kaham no. Bono ba Mothani borok se dera rw le. Oh, Rabindra, dai, da Rabindra yacheng, ta yacheng. Ba, puri election ni age ADC o. Bo agi o Raja ni dolo phai phuru hai je para para rok hinwi tongo, sakno wi le ba phuru bo. O, je wansa rok bai kaijaknai, borok no ek swbai rwnai, tabuk le bo se hule hule wng tong si o beyai. Raja Rajkumari buini hawa thangma na hai hai tongo, bini kotha batar rok aham ba, ang bono malai khe nai tongo, chwng to walai ya. Ha? Da Rabindra, tonga rwngni yang tongkha ta, hwnwi ma sao kha ta. Ajaira kotha barta. Tamo hai kok sakha ba bini bo. O, Maharani phuru khe bo, Kirtin Devi ni phuru khe bo, hai, tei basa Tiprasa wansa hai kha thang khe. Abo khe buini hani borok ya diba? O, abo nang, o dui candidate no le bisi suitable wngjak ya. Hai phano Ishwar nai khe na, ma hwno. Borok no se, Bongni bisingtwi se basa rwo hwnkha wngkha ba. Kaham phano samung tang mano. Chwngbo kotor por hwnjak bwla. Phiya ba bwkha kaham bisi hamjak ya. Abo le bisi hamjak ya. Ang dukhu nango. Ani uncle bigra khwlai bagwi dukhu nango. Ani ang phayung Mebar ni bagwi dukhu nango. Ani ang phayung Rajesh rok bagwi ang dukhu nango ta. Tangwi hwnkha khe ang agi salsa salsa tongmani ba, chini ang phayung Mebar no nwng raja bai thangdi hinwi. Kintu tabuk raja ni je choritro ang nukmani, bini rajtantro se bo chini Pradyot, Maharaj Pradyot ta. Rajtantro se bo use khai tongo. Bini je tabuk je samung tangmani ang nukjakma hai tako. Rajtantro no bahai khe tai pheklai maya ble. Murkho rok, motha khlainai rok khe kobor hai khe himo. Bo hwnkha hai wngwi tei wngwi tong tere hiri. Tei khe bini samung chaya hwnkhe ang bini mwkhang rok no se bokita rok no se YouTube no se naina naijak kha ta naimani kom kha agi khe mwkhang naio ang. O, kok kotor kotor sai kabui kok sama rok. Tabuk BJP MLA por khan bisi. Salsa ano swnghoro, ang kok salai phano swnghoro Maharaj. Wngkha swngkhoma tongo ano. Ano tang nwng sari tamo khlai swngo. BJP mildi. Haiphano BJP ni. Nongni bachana nang kha borok. Borok bachana nango, kaisa masa bachana nango. Abo kwmai thangkha. Kaisa MP khe mothani bwswk dam bari kusai ramano. A motha no rak thini chini kotwi tong le, chwng thangya phano chini chwrai rok ma thangwi rang rohor le thani hinwi nai. Tabuk o bini bai basa phuru ang dukhu nangkha ta. Mothani jodi MP masa hwnkhe Delhi thangwi tamo saimung saya nwng. Bwswk weight man saya man. Tamo Rani Giti no ba. Khichla ngai bohok bai mwkhang bai tamang ba. Tamo bon tamo sanai. O kobong tamo sikmo kul bali sai nuk lang ba mwkhang. Bwsak rok kul bali sai ble. Ari tamoni sai ang bono bengai mani yo. Bini body ni khobor samani se. O kul bali sokai body ngi botang Tipra hamni tamo wanglai mani bo. Yang Congress tongphuru khe Bono basa rwo tamo singmo. Bini tei masa bini bai basa rwo. Tak BJP rok hai khe basa rwo. Tamo bo bini pore moidara se thwngsi. Bo tei rangkhok songo nukliya da, member songo nukliya da, tei kwbangma tong le, MA pass, BA pass rok, Anthony song rok tong le. Oh, abo rok haino, khairok jagwi haino bwrwi ni ukulok ukulok tong si o, ahare. Tamoni sanani. Aro amtwi rok ang hamjakliya. Motha nang hamjakmani. Belai kheno hambai.